Bu kuşlar farklı renkteki ayaklarıyla Darwin başta olmak üzere gören herkesin ilgisini çekmeyi başarmıştır. Sümsük kuşları Sulidia yani sümsük kuşugiller ailesini oluşturan 3 cins ve yaklaşık 10 türden oluşan büyük tropikal deniz kuşlarıdır. Morus cinsinde Morus bassonus, Morus capensis, Morus serratur türleri, Papasula cinsinde Papasula aborti türü, Sula cinsinde Sula nobexi yani mavi ayaklı sümsük kuşu, Sula variegeneta yani Peru sümsük kuşu, Sula dastillatra yani maskeli sümsük kuşu, Sula yani kırmızı ayaklı sümsük kuşu ve Sula leucogaster türleri bulunur. Bu türlerin sesini duymak isterseniz açıklamaya bırakacağım sitelerden bu duyduğunuz sümsük kuşları gibi birçok kuşun sesini dinleyebilirsiniz. Uzunlukları yaklaşık 65 ila 85 santim arasında değişen sümsük kuşugiller ailesinden bahsettiğimizde ise en popüler olanı tabii ki de mavi ayaklı sümsük kuşudur. İspanyol denizciler bu kuşları ilk defa gördüklerinde paytak paytak yürüyüşleri ve mavi ayakları nedeniyle aptal, uyuşuk ve miskin anlamına gelen sümsük ismini takmış. Fakat yüzüne ve gözlerine dikkatlice bakan bir kişi bunların pek de aptal olmadığını, aksine korkutucu bir zekaya sahip olduklarını hemen hissedebilir. Zaten bu kuşlarla biraz vakit geçirince kendine ve avcılık yeteneklerine güvenen bir kuş türü olduğunu kolayca anlayabilirsiniz. İlk keşfedildiği yıllar olan 1600'lerden bu yana hiçbir türü yok olmadı. Fakat günümüzde iki türü yetersiz beslenmeden kaynaklı üreyemediği için tehdit altında bulunuyor. 2016 yılında yayınlanan makaleye göre Peru'da bulunan bu fosiller de bu kuşların milyonlarca yıldır buralarda yaşamlarını sürdürdüğünü kanıtlıyor. 2007 yılında yayınlanan bu makale Amerika Sweetwater Country'de bulunan bu su kuşu fosillerinin yaklaşık 2 milyon yıllık olduğunu gösteriyor. Fakat en eski sümsük kuşu fosilleri yaklaşık 50 milyon yıl öncesine dayanıyor. Bazı kuş türleri gibi mavi ayaklı sümsük kuşları da tek eşli özellikleriyle popüler feminen akımların dikkatini çeker. Dişiler erkeklere basit kategorilerle puanlar verir ve ayrıntılı bir kur yapma ritüeli gerçekleştirmesini ister. Erkekler önce koloni alanında uçarak kuracağı yeni ailesi için uygun bir yuva yeri belirler. Genelde beğenilen yerler diğer erkekler tarafından da beğenildiği için çoğu zaman çekişmeli kavgalarda görülür. Erkekler buldukları yere yuva inşa etme zahmetine girmez. Dişi yumurtaların çıplak zemine bırakır. Daha sonra kuluçka esnasında dairesi olarak dışkılarıyla doğal bir yumurta çerçevesi zaten oluştururlar. Dişi için çiftleşeceği ve yuvasını paylaşacağı erkeğin ayaklarının sağlıklı ve parlak olması ilk koşuldur. Çünkü bu erkeklerin genel sağlık durumunu ve dolayısıyla genlerinin iyi olduğunun önemli bir göstergesidir. En parlak ayaklar ve tüyler onlara hayatının aşkının ne olduğu mesajını verir. Ayaklarındaki mavi renk ne kadar canlı ve gösterişli ise çiftleşme oranları da o derece yüksektir. Bu hayvanlar arasında da temel bir cinsel dimorfizm görülür. Dişiler erkeklerden daha büyük olma eğilimindedir ve daha koyu mavi ayakları vardır. Ama yine de erkek ya da dişilerin ayaklarının mavi renginin yoğunluğu bireyden bireye değişkenlik gösterir. Bir çalışma genç civcivlerin ayak renkleri ve sağlıkları ile doğrudan bir korelasyon olduğunu da keşfetmiş. Yani dişi sümsük kuşlarının en sağlıklı civcivlere sahip olmak için yoğun mavi ayaklı babalara sahip olma eğiliminde olduğu da bilinen bir gerçek. Bu renkler muhtemelen babanın kendini iyi besleme becerisine sahip maskülen bir erkek olduğunun da göstergesi. Ünlü çiftleşme ritüelleri bize komik gelse de ayak renginin görüntüsü bir kuşun sağlığı ve yavrularını besleme yeteneği hakkında dişilere kritik bilgiler verir. Ama yine de bazı bilim insanları bunun sadece cinsel seleksiyon amacıyla böyle olduğunu söylemenin kolaya kaçmak olduğunu da belirtiyor. Fakat her koşulda ayakları daha mavi olan sümsük kuşlarının eş bulma denemelerinde daha başarılı olduğu da bilinen bir gerçek. Başın dans ile doğru senkronu dişiler için ikinci önemli koşulu oluşturur. Sonuçta her dişi dans etmesini bilen romantik bir erkekle çiftleşmek ister. Daha sonra gagasını, kuyruğunu ve kanat uçlarını gökyüzüne çevirir, ıslık çalar ve yüksek adım hareketleriyle ayaklarını göstererek dişilerin etrafında yürür. Son olarak dişileri kandırmanın en önemli yolu onlara bir hediye vermekten ve bolca ilgi göstermekten geçer. Erkekler için başarılı tek bir etkileme seremonisi yeterlidir. Çünkü mavi ayaklı sümsük kuşları birbirlerine olan sadakatleriyle ünlü tek eşli canlılardır. Ömür boyu tek bir eşten ayrılmadıkları ve çiftleşmekten sıkılmadıkları düşünülüyor. Ama yine de biri yumurtaların başında beklerken yiyecek aramaya çıkan eşlerden birinin bazı kaçamak aldatmalar yaptığı da bilim insanlarının dedikoduları arasında bulunmakta. Bazı sıkıcı zaman aralıklarında çekirdek ailelerindeki partner sayısının arttığı da görülüyor. Bu yüzden erkeklerin ara ara kanatlarını açıp şarkılar söyleyerek ne kadar yakışıklı ve iyi bir dansçı olduğunu dişiye tekrar hatırlatması gerekir. Eğer dişi de dansa eşlik ediyorsa erkeğin şimdilik korkacak bir şeyi yok demektir. Özellikle erkekler bu çiftleşme dansları sırasında daha beyaz bir göze ve tiz bir sese sahip olur ve her yuvada 1 ila 3 arasında değişen sayıda yumurta bulunur. Ama genelde 2 tane
yumurta bırakırlar. Yumurtaların renkleri soluk beyaz, mavi, yeşil ve pembe tonlarındadır. 2 aya yakın bir kuluçka sonrası yumurtadan çıkan yavru sümsük kuşu civcivleri yaklaşık 2-3 ay kadar daha ebeveyn koruması altında kalır. Sümsük kuşları perdeli ayaklarını yavrularına örtmek ve onları sıcak tutmak için kullanır. Hatta bu kuluçka sırasında perdeli ayaklardaki damarların genişleyip yumurtaları daha sıcak tuttuğu da bilinir. Uzun kuluçka sürecinde yumurtaların başına bir iş gelirse genelde dişi onun yerine yenisini yumurtlar. Çıplak doğan yavrular ise kısa zaman içinde beyaz tüylerle kaplanır. Bu tüyler onlara ne denizde ne de havada yardımcı olur. Onlar sadece büyüme evresindeki vücudu daha sıcak tutmak için kullanılır. Ama yavru sümsük kuşları büyüdükçe beyaz tüylerinin yerini kahverengi tüyler almaya başlar. Tam yetişkin bir tüy formuna dönüşmesi ise birkaç senesini alır. Galapagos adaları en iyi deniz kuşu üreme alanlarından birisidir. Ekvatorun güneyindeki diğer birçok adada da büyük üreme popülasyonları bulunabilir. Çiftleşme mevsimi dışında zamanlarının çoğunu denizde geçirme eğilimlerinde oldukları için onları karada yakından görmek için en iyi zaman genellikle Haziran ve Ağustos ayları arasındaki üreme dönemleridir. Bu dönem içinde doğan yavrular ebeveynlerinin gagalarına şiddetli vuruşlar sergileyerek acıktıklarını belli eder. Sıra sıra avlanan anne ve babalar da midelerinden çıkarttıkları besinleri doğrudan onların ağzına vererek besler. Ebeveynleri ise bir süre sonra büyüyen yavrularını yalnız başına yuvada bırakıp avlanmaya gitmeye başlar. Bu aslında yavrular arasında hayatta kalma mücadelesi için onları baş başa bırakma sürecidir. Yavrular arasından güçlü olanın diğerini öldürerek ebeveynlerinin getirdiği bütün yemeği yedikleri de sümsük kuşları arasında bilinen bir davranıştır. Bu yüzden çok nadir olarak iki yavrunun ikisinin de yetişkinliğe ulaştığı görülür. Ortalama 1-1,5 metre boy ve kanat aralığına ve 3 kilo civarı bir ağırlığa sahiptir. Sırt ve üst kısmı kahverengi, vücudun alt kısımları beyaz ve gridir. Baş, gaga, boyun ve sırtının birleştiği yerlerde genelde beyazın çeşitli tonları hakimdir. Diğer bazı kuş türleri gibi sümsük kuşları da çok sıcak ortamlarda serin kalmak için bazı davranış yöntemleri geliştirmiştir. Ürohidroz adı verilen bu davranış ile bazı kuşlar ayaklarının üzerine dışkılarını yaparak kendilerini serinletir. Bu yöntem sayesinde kuşlar çok yüksek sıcaklıklara bile dayanabilir. Ayrıca bu idrar ve dışkılama yedikleri ölü hayvanlardan bulaşabilecek hastalıkların da önüne geçer. Fakat bu davranış biçimi halkalarla işaretlenen kuşların ayaklarında dışkı birikmesine neden olduğu için bazen yaralanmalara sebep olduğu da bilinir. Ayrıca boğazındaki kemikleri hızla titretip derisini sallayarak da ısılarını dengelemeye çalışırlar. Sümsük kuşları geceyi karadaki yuvalarında geçirir. Güneşin doğuşuyla birlikte denize açılarak deniz ürünleri aramaya koyulurlar. Bazen dayanışma halindeki 200 kadar kuştan oluşan büyük gruplar hamsi ve sardalya gibi küçük balık sürülerini avlar, bazen ise yalnız başlarına açık denize doğru yol alabilirler. Genelde bu gibi kalabalık saldırılar bize fok ve yunus gibi zeki diğer yırtıcılarla planlı gerçekleşiyormuş izlenimi verir. Çünkü fok ve yunuslar da balık sürülerinin yerini tespit etmek için sümsük kuşlarını kullanır. Burada karşılıklı dayanışmanın olduğu çok açık. Ama aslında çoğu zaman sümsük kuşları bu partilere katılan asıl davetsiz misafirlerdir. Öne doğru bakan gözleriyle avını hedefe aldıkları zaman ondan kaçış gerçekten çok zordur. Bu deniz kuşları onları istisnai dalgıçlar yapan fiziksel adaptasyonlarını ve çeşitli avlanma taktiklerini sonuna kadar kullanırlar. Çok yükseklere çıktıktan sonra uzun kanatları düşen yükün artması sonucu sürtünmeyi azaltacak şekilde aerodinamik vücutların etrafında birden geriye doğru katlanarak torpido biçimini alır. Bazen 20 metreye aşabilen bir yükseklikten kamikaze gibi 100 kilometrelik bir hızla suyun 12 metre derinliğine yapılan dalışlar gerçekleştirebilirler. Bu nedenle suyun darbesini emecek göğüs ve kafatasında hava keseleriyle donatılan dayanıklı yastıklar geliştirmiştir. Fakat bu hava yastıkları sadece suya karşı dayanıklıdır. Kalabalık saldırılar esnasında kendi türlerine ya da yunusların üzerine gerçekleşen çarpışmalar sümsük kuşları için ölümle sonuçlanır. Ayrıca kenarları testere gibi girintili çıkıntılı uzun ve ucu sivri gagalar da bu aerodinamik saldırıları etkili kılar. Üst gaganın ucunun hafif aşağı doğru kıvrık olması ona büyük avları da kaçırmadan yakalayabilme fırsatı tanır. Bu sert dalışlar gerçekleştirilirken suyun girmemesi için burun delikleri kapanacak şekilde evrim geçirmiştir. Fakat suya dalmak için illa çok yükseklerde olması da gerekmez. Sümsük kuşları su yüzeyinde veya suyun yakınında hemen hemen herhangi bir nesnenin üzerinde oturur ve genellikle insanlardan korkmaz. Bazen sakin sakin otururken de fikrini değiştirip birden dalış pozisyonuna geçebilir. İkinci göz kapağı olarak çalışan gözlerin üzerindeki şeffaf niktidans zarı sayesinde su altındayken de gözlerini açıp dışarıdaymış gibi avlarını takip edebilirler. Tropik balıkçı kuşlar pek çok yönden farklılık gösterseler de vücutları havada daralarak su altında av yakalamak için evrim geçirmiştir. Europiegel bez denilen ve kuşların çoğunda bulunan çift loblu bir yağ bezlerine sahiptir. Kuyruğun üst kısmında bulunan bu bez bazı türlerde üzeri tüyle kaplı olsa da genelde
genellikle tüysüz ve deri dışına çıkan ucu meme şeklinde bir yapıdır. Sümsük kuşlarının üropigel bezleri iyi gelişmiştir. Bu bezler salgıladıkları yağ ile tüyleri parlatarak kendilerine su geçirmezlik avantajı kazandırır. Bu bezin bir diğer görevi de kuşu zararlı bazı bakteri ve parazitlerden korumaktır. Sümsük kuşları tropikal ve subtropikal denizlere yayılmıştır. Ama onların yaşadığı en meşhur yerler Darwin'in de etkisiyle Galapagos adalarıdır. Sert rüzgarlarda bile çok güçlü uçarlar. Ama akrabaları olan fırtına kuşları gibi açık denizleri değil, genellikle kıyılara yakın olmayı tercih ederler. Dalgalı denizlerde de çok iyi yüzerler. Fakat ayakları perdeli olmasına rağmen bacakları su altında hızlı yüzmek için aerodinamik değildir. Bu yüzden su altında ayaklarının itiş ve yön değiştirme gücünden faydalanırlar. Mesela ilk saldırıda avlarını kaçırırlarsa perdeli ayak ve kanatlarını su altında yüzerek avlarını kovalamak için kullanırlar. Gruplar halinde avlanırken genelde hep birlikte ve neredeyse aynı anda dalma ve saldırıya geçme eğilimindedirler. Bilim insanları sümsük kuşlarının dalmaya başlamalarını işaret eden iki heceli bir düdük sesi çıkardıklarını tespit etmiş. Aynı anda yapılan saldırılar balık sürüsünün kafasını karıştırarak en acemi olanlara bile bu karmaşadan balık yakalayabilme fırsatı sunar. Sümsük kuşlarının menüsü çoğunlukla balıklardan oluşur. Ama deniz yaşamının etrafında yaşayan canlıları da afiyetle yerler. 1960'larda Galapagos adaları ve çevresinde yaklaşık 20 binden fazla mavi ayaklı sümsük kuşu popülasyonu bulunuyordu. Fakat 2012'de yapılan araştırmalar artık sadece 6400 civarı mavi ayaklı sümsük kuşu kaldığını gösteriyor. Aslında sümsük kuşlarının çok az doğal avcısı var. Denizin üzerinde dinlenirken aç bir köpek balığı türünün dikkatini çektiyse av olabilirler. Ama azalmaların nedeni maalesef ki yine insan etkisi. Plastik kirliliği ve endüstriyel balıkçılıktan kaynaklı sardalya ve hamsi popülasyonunun düşüşü nedeniyle sümsük kuşları yiyecek kıtlığı yaşıyor. Karnını doyuramayan kuşların üreme oranları da maalesef ki doğrudan düşme eğilimine giriyor.